Asimbile le babukela emakhaya libingelela ngiyeke siyabonga kaDlamini sinibingelela hlelo limnazi kakhulu esisho khona ukuthi iyozone mbukele ekhaya njengenhlale ngihambi ngedwana ukhona simaye eceleni kwami but ingakamnike ithuba ukuthi anivusele ngiyasanza singibavusele lapha entasenshiselweni ngibavusele lapha ebonjeni ngibavusele umanzini wongana bese ngibamba yonke sihola yini nabakithi namuhla ke ngimphathele yena sima ingathi ukuthi babukeli bami bamgcina lo mnyaka lophelile hayi ke ukuhambe waphindze wabuya ke ngibukele ekhaya basasithi nje ukuthi ngibavakashela emakhayeni no hayi sobuyile ngibukele ekhaya sima vusele ngibukele ekhaya ngibuyile manje ngosi bengidla bhatata yini bhatata nangathi nje namfana nomncane nyalo lokuthi yini bhatata asochazela umfana ukuthi yini bhatata angobusela kakhulu wabale yini manje ngosi ngathi kuthi ngibhatata ndazibi uma phela ukuthi yini angizanyana yabona nje nasikhuluma ngabhatata imphansi letfolakala uma mbele bhatata ngothanze mina ngosi mina ngithanda kuthiwani mathapha yini mathapha kumisa kwabhatata la kulekile ukuchaza ukuthi bhatata imphansi letfolakala emhlabathini iyalinywa i-producer manje abantu babathatha bonke lokuthola lapha emhlabathini bhatata i-producer ngokuthi ichamuke ku-stem lokuthi system ngento esibashashe ba-understand ngoba but understand into kanjani yabo bese ke kusuka imphansi yeba iyalinywa but yona ithi nje ayibe imphansi lenkudlwana embukele ekhaya elimnanzi ivamisile ukuthi ibe sweet mbukele ekhaya yabona ngiyasama ukuthi ngimbekelele isithombe atokwadi ngobusela kakhulu mbukele ekhaya lokubusela kongesimangele wakasithole ehlelweni lakho leyozone lapho khona sikulethela khona tonke tindzaba mbukele ekhaya ngale ngaphandle eveni la kamakhelwane neta khona la ekhaya eSwatini mbukele ekhaya lapho ehlelweni lakho mina ngibita khona nga-MK ngibuyile ngiloxoxisana futhi siyabonga manje ngathi sesidla sibangenza babhatata asilwe uyabona musi mina ngifuna ukuchazela nje mbukele ekhaya ukuthi nakhuluma ngabhatata ukukhuluma ngani nakhuluma ngathi ngihluma ukukhuluma ngani yabo mina bosi ndachaza yonke le mfolo yomane ngosi bafuna ukuchaza ibhatata kuphela anzi ngole ukukhuluma ngabhatata mina ngawe ngakubuta ukuthi ubhatata bodlani bengisingisafuna ukubuta ukuthi uphethe njani uncibilijane wasuka ngitshela ngabhatata ngidla bhatata manje ngoba siyamthanda ngibona ukuthi no bhatata manje kathanisa ngathi kumnanzi lokho hayi bhatata hayi nani yini inkinga nje ngichaze but ngidlile lokho ngibukele ekhaya esihlelweni yezone nasigcina lapho sibesibuka indzaba lemcoka kakhulu indzaba ukuthi kuyavula ikolo kulamalanga siyati ku-efuleni ukuthi ikolo ukhanze ukuthi banifana nabo imali bayocasha indzaba netihlukahlukene lo munye ukhanze ukuthi uyohlala nemntana wakho nomuntu ukhanze ukuthi uyohlala na lapha esikolweni lapho khona kukhanza ukuthi letindlu yokuqasha yokuhlala khona esikolweni bese ke lo munye abuke ukuthi yati sibani ngoma siswami uthutane nalesikolo alengifisile ukuthi umfana wami ahlale ngakhona bese uyacela ukuthi ayohlala khona esihlobeni mbukele ekhaya ke sayiteka lenza abantu abaningi bagcizelela sima bathe kumcwa kakhulu ukuthi umfana akhule nemntalo wakhe umfana ahlale nemntalo wakhe ngoba umntalo wakhe nguyile into ibonela yena ukuthi usucela ukuzelela amshaye kanti osinakahlele eslotsheni asuphamisa swati bese ngoma phana ema2K yakhumbutana ukuthi ukhumbula ukuthi angisi umfana wakho ungakhaya nje ngathi ngumfana wakho uyabona ngale ndlela khanza ukuthi ke umfana soyonakala ngale ndlela labanye ke bathi ke enakahlala khona e-boarding school ukhanzakala ukuthi ke lo mfana lo yesuyonakala ngokuthi akasawathi umsebenzi wasekhaya nakasabuya le boarding school nasokwathi nje ehlala ekamereni lakhe sokhanze sonaka kakhulu licingo lakhe instead ukuthi aphumele ngephandle aqhubeke phela afunze umsebenzi wasekhaya ngoba lo msebenzi wasekhaya nawunaka namuhla labanengi ngibo labajile bawusebenzise ukuze bakhona ukuchubeka nani nempilo mbukele ekhaya ngawo abantu labadzala nabantu labanengi basho ukuthi kumcoka kakhulu ukuthi umfana akakhulele ekhaya akahlale ekhaya kusho ukuthi kulethe insaye ukuthi nangabe umntali vele hlala nomfana wakho kuze utokhona ukuthi wonakala embi kwami wonakalela mine nawo umntali ungatoze ukuthi ube mali angizange ngimikise kusibani kube mali angizange ngimikise e-boarding school asisho usabanga e-boarding school asisho usabanga e-declaration nakabe vele kunesimo nesiphocelelayo ukuthi abafike ngaze kufike esigabeni sokuthi ayohlala nesihlobo sakhe akayi but
kube khona ukuthi umnake ukuthi vele uyele la ngathi uyakela yini le phinze unake ukuthi vele isachubeka nenhlonipho lemele ichubeke nakahleli nawo ongumdala wabe sesiyamyekelela ukuthi siyobona le phambili wazi waqala ukasho kanjalo umfana bese siyabona ukuthi maka akasanginaki baba bakasanginaki ngale ndlela yokhanze ukuthi ke selala imali nekusasala leyo mfana leyo kani phela sikathile ukuthi lichubeke libe ngilichazako angadoze naye akusole ukuthi kube make wamane wanginaka kube make wamane wangiyala kube make wamane wangishaya ngabe angikho lengikhona khona namuhla kube ngachubeka ngahlala naye make kube yimfela kanjalo ungade sima angathini umuvo wakho sengivetile imivo ebabukele lebabe bayiveta ukuthi bona babona ukuthi umfana angcono ukuthi ahlale khona enzaweni lapho khona kunemdalo wakhe khona. Okay manje ngosi lengikunothile mina ukuthi ungahlani umfana wakho ukuthi umfana kahlana siyabonga kukhona le kulangakhona ukuthi siyabonga amnike isikhathi ngisamfundise kona. Umfana nje uyakhula ngadadi nje ukuthi mina ngingibani ngiqhamuka kuphi kanjani kodwa nje ukuthi la ngikhona khona nje kusekhaya kuphelele. But ukuthi ungibani uqhamuka yena ukuthi lo hlala naye nje ude isikhathi ukuthi ahlale naye phasi amfundise nje letimbo njengawe ngumntali wakhe. Okay. Ya so mina lokho mina inkosi kakhulu ukuthi bamba befu angisho ukuthi kukabi ukuthi sibabe khona kuba simo nje ngokushido ukuthi vele ukuthi vele nimbeke lapha but ukuthi naso yakomana kumvusela noma umvakashela ufuka ubona ukuthi no nomfana nami lo nedimo yeshoda ngifuna adadla ngakhona ikudadi lokahlela lo mfuje lahleni naye wathi usina ngimphakele ngemoshela adlile sesikoleni it's fine kuphelele but kude usatohlala ephasi ambuta ukuthi udiva njani like akhiphe nabhlungu bakhe kuwe akhona sakhulume naye nje amvulela inhlitiyo no ude lesikhathi leso then now ufika wena umntala wakho sehlala naye phasi uyakhona ukubona ukuthi anginembola esalako la ngakhona ubona ukuthi ayifule nengazi angayiphola each and every day. Okay. Simanga esisakhuluma kuvukala omunye umbuto la ngakimi kuna naye info ukuthi athi umntali angifuni umfana nami ayohlala abekise enzaweni lengukuthi lenzawo lena ikanje ngabekisa nje ukuthi lapha basebenzisa kakhulu ama drugs bafaka bakhona banje kanjeyana baze bathi labanye ke kungcono ukuthi umfana umkhulisele emakhaya ahlale khona sekwabe siyamthatha ke nasa uyothatha ibanga lakhe lokugcina kungenela bo form 4 or form 5 songamthatha umnyise lapho khona ukuthi sokumele aphethe kahle lapho khona sekanemgogodla khona sekanesisekelo lesingiso sikayadi sekade ukuhlukanisa lokubi kulokuhle sengilapho ngoba somthatha khona umbeka lethe indzawo leto ngabe uthini wakho umuvo lapho simama mina ngithembana ngosi sekuyafana esikhathana namuhla sekuyafana yeah emakhaya nasemadolobheni sekuyafanana. Okay. Lo tax ukubalekela la dolobheni akukhanze emakhaya. Ngiva ngathi sekuyafana okay kuba khona kuyaphileka khona emakhaya but sekukancane sebakhona abantu lababalekela emadolobheni bayoba ama bad influencer lemakhaya. Okay. Yeah. So kwakho nje ukuthi uhlale phansi nemfana ukhona ukuthi umtshele ngalempilo asinema ngabe yatikhanza ukuthi society yokwenza likabi asho ukuthi no bangitshela ukuthi la ndafike ngibinjeke la ngalabanye amagama masima kumbalekisa manje ngosi ngeze kuside yes singanje uhlale naye phansi ngiyakuva sima ngalabanye amagama ngikuva kwami uyibeka lenzaba ukuthi ke umfana sekude sizathu umbukela ekhaya ngoba umdala ekhaya ukuthi umfihlele ukuthi kunesabo nabi sikhuluma ngeke kunetitsa kamifa letitsa kamifa umtshele lo mfana ukuthi ezosaya esikolweni ufike bathole bonke abangani obathola but mina ngumdala ngakho bese ngiyarecommendela ukuthi khetha naba abangani naba batokisa lapho khona impumelelo yakho ufuna iye khona mbukele ekhaya labangeke balilimade lekusasa lakho uthi simake mfetele konke muyise lo lobona khona ukuthi lemfundo isedulu ingamenda nemfana wakho afika esigabeni sokuthi aphumelele abe nelekusasa lengcono eparty ke asaya le salumtshela konke masaku samfihlela sokune social media i-social media ifika ibafundzise konke but ekubafundiseni konke ayibafundzisi ukuthi bangathathi noma bakuthathi i-social media isikuthathi ku right usina ukubuka kuvetela lapho uthi ayilendlela nikahle le yeah ngendlela batoyiveta ngayo vele batoyiveta ambukele ekhaya ngathi kuyinfo lekahle nawo uthi no nayo umfana ngenxa engqondo yomfana ayibuka ukuthi ayilendlela niyaphila le ngayenda le ndvo le
Tiningi intfo lengike ngathi nayo siyathi namfana nemicansi iyaphila yathi kungako ngiyakhumbula emavapholo uthi Paul ngasese ngumfana bengicabangisa kwemfana bengindisa kwemfana but nasengindvodza bengindisa kwemfana uyayibona lentfo leyo ngako ke gcizelela ukuthi asizameni batali kona siyathi ama challenges simaningi kakhulu ekubeni ukuthi bantwana beve ngathi sebanemalungelo lamalungelo langahambi ne-responsibility kumalungelo ngangasho nje silungelo lihambisana ne-responsibility ngaso sonke isikhathi uhlala ukwadi ungumntali nawo ungumfana ukwadi uthi okay nginelungelo lokuthi ngibhadalele esikolweni nginelungelo lokuthi ngiphile under a shelter nginelungelo lokuthi ngidle but before ngidle ngine-responsibility ukuthi ngisebente ngine-responsibility ukuthi nangabe kusathoda ekhayeni ngihambe uyothoda nabe kusakhiwe imali emfuleni hambe uyokha imali emfuleni utende tonke nabe kiwe emasimini ngine-responsibility ukuthi ngiyesimini before kufike ilungelo lokuthi ngidle ngingumfana nasi-understanda kanjalo lentfo leyo kungaba bede even naleyo lentfo imithetho kusongijanjani angagcina angasebenzi wonke umuntu nangathatha i-responsibility yakhe ngoba lo mthetho noma nenkosi wendele emvula kithi bambana seva ngathi usesilingana nabadali bevu actually asalingani nabo bona sebancane kunathi lentfo siyabatshela lentfo yende ukuthi batali bethu babe ngama-slaves thina sibe bobhosi uyayibona lentfo leyo simangeni kanti lokho akusakhi so kungenda ukuthi leli kusasa lethu lilimane ngalokuthi umntali utoza afika esigabeni sokuthi batala abaningi hayi ukuthi batala abaningi sebayisaba sima ukuthi bangafika esigabeni sokuthi bakhude ungumfana bayesaba ukuthi utoza ashayele inombolo kabani bani utoza ashayele inombolo uyabona lentfo leyo even nomntali sekade ukuthi yena umfana uyacondzisa asuyazama ukumcondzisa nanga umfana sokhokha silimato leyo jempeza sokhansi solibulala umfana umntali wakhe yayibona indlela kanjani kungaba gcizelela nje nakithi sibantwana ukuthi azameni phela ukuthi sikhumbule i-responsibility nangabe sikhumbula nje indzaba ukuthi nangabe uke wakhumbula ukuthi kunelungelo khumbula ukuthi lilungelo lihambisana nayo i-responsibility mbukele ekhaya komanje sizothi cila apha ekhefini asibe ekhefini sobe sesiyayithatha sihloko sanamuhla lemele sisibuke mbukele ekhaya ngithi ngimilona lobeka sola voqwa imilo kujabula bemona awungeke mavotsa noma ngabe lo mhlaba uyabhubha ngemalanga lami litoba khona nganomdali bakho uyababona mina nginovula kuvaliwe nini ngihawukela bengivuta tince lendlela yinze awu noma emathamba sacacamba ngidohamba ngifike awuyelele cela nedlot lami lingibhekede ngifeleke phume nhluphekweni ngiwelele
sibekele malimithi langa lami ngicela ufike langa lami la siphuma khona kukaBharika iphiliphi bathi angeke sifike basibekele malimithi langa lami ngicela ufike langa lami langa lami ngicela ufike langa Mukele ekhaya lokwemukela kwesolo ngumfana inkosi lephelele etulo konke emakhosi aphelela phasi ngihlelisane naye ke Simaba Mbizo MK Sima ngomukele ekhaya sikhona ukuthi siqhubeke nalo hlelo ngomukela kakhulu umbukele ehlelweni lakho leyozona usanda kuvulela umsakazo wakho channel leMaswati ngicangishwe ukuthi besikhuluma ngeke sikhuthe nabalingani bevu banathi vele sinilabanye abancane siphila lapha sinesebatali bevu ukuthi Nkosi yami asekele kuthatha lamalungelo sive ngazo ukuthi siyangikokongela nibelweni ntefu ngoba abatali bevu manje Nkosi asebangaseko nami sibona khona Ngoba siyakhona ukuthi ngalahleko la golini nami sibona khona ukuthi hayi manje ukhanya sowefanele ngoba ngani sosekungasekho akubi khona ukusethuta nguva ngathi uvule channel Sima sokucabanga emcondweni sokucabanga ukuthi saluvula station Sima Ay nani ngeshavele ngibuyile MK phela so Sangibuyile mbukele ekhaya ngibele bona abantu abenkosi batongenda nje batsabule wow Sima asisho ngoba acabanga mbukele ekhaya isikhathi sokusho isikhathi Sima asingene ke sesihlweni sanamuhla sihloko sanamuhla ke siyobuka indzaba selosi buka indzaba yemvana imcoka kakhulu mbukele ekhaya ukhanze ukuthi ke nawo ngimuntu lomusha ke sengithola umvana before ngingene lapha emshadweni nangabe ngisesehleni emvana asakhula but emqondweni wami solo kukhona ukuthi ngiyafisa ukuthi ngalelinye ilanga ngibe nelikhaya ngibe nalo likhaya ezingibe nalo likhaya ke kusho ukuthi ngiyaqhubeka ngifune simangele lo ngibambisa nasengakhe likhaya yabo edawo wesifazane ngoma wesilisa uyoqhubeka ufune ukuthi ngabe ngibani lo mfana ke edawo ngaba ukuthi ungala kuwesilisa ongala kulowesifazane simangele umbuto lokhona simangele namuhla lesihloko esobe sisibuka kukahle yini ukuthi lo mfana ezosafuna somthole kuba khona lumtholako nakuba khona lumtholako mbukele ekhaya bese sothi ke nange sengitholile siyamthatha lo muntu loyo uhamba naye uyointroduce umfaneni wakho ezisachubike emalanga nisinithathe bhudu anyamalale naye aphinza hamba emalanga uthi hayi phela solo nawo lo ngisayani lo mgomo wami ukuthi mane Nkosi yami phinze uthole lo munye ezosasesha ezusuphinze naye anyamalale som introduce umbuto wami ukuthi kukahle nokuthi lo mfana uphe introducer bantu labasha la kuye ongemalanga esusesehleli la ngita ukhulumela kade inhlangothi like ngidothini ufuna ukuthini inhlangothi ukuthi yes uthi nginakhulumela kuloko kahle nokugabe khona uthena mbane Nkosi vele mbana ngihlala naye yes uhlala naye lo mfana hlala naye vele nje kudothi ngihamba ngimisela sisi wami so thina sesajoyela ukuthi labo befuna sibalanze setenabo la endlini yes which ngumkhuba lo mumbe lampane Nkosi lokuswena njalo dawathu simfuna endlini so naketela endlini lo muntu lo nto afike vele umfana mambone umfana dawathu sekunamalume lo tako nakwenza ukuthi lo mnye malume futhi noma akamtshela umfana ukuthi lona uyisihlomene kanjani naye but dawathu sekunamalume phinze ukuthi lo mnye malume phinze ukuthi uyalimala umfana mbana Nkosi
yalimala lo mfana kakhulu because wathi ukuthi kini nje nini bese ngibatshela ukuthi uma kwakho siyasinoze singimalume ninevene singima kwakho nina nithi malume sinemncane sithi malume ninevene nangimama so yafika wena uthi emntaneni wakho nangide ngalakini mfana inkosi ngithi ndobona umfana nasenze ngiyambuta ngithi ngibani makwakho ngibathi makwami ngizanele mbala lomnyama yakhe but kungcono nakashido umunye isima lesiye isikhathi mfana inkosi wasayena lozanele nje akusima kwakhe okay akusize okay noma ngaba lo 5 but phela utangitshela ukuthi ngizanele wasita uyangicocela ukuthi nalomunye futhi lengihamba naye futhi esinadeliza akuphi nalomunye futhi wafika ngithengela ini yabona mfana athi ichulule so yabo lo mfana uyalimala ka understand kahle ukuthi ugcina angasathi kahle kwami ngeke kwasayena nangikhuluma naye nakasima yabo so lo mfana naye uyalimala manje ukuthi nisekwenda ngazi mhlambe siyadlala kumbe kustyle la silimata abantu abevuma nengozi sabalimata kakhulu because umfana nje bowathi ukuthi nama utholile leyo malume wakho longakadiboni naye ukuthi niyapi nayo sakuyenga ukuthi mhlambe ubona ngathi une future because senasiyenga kanjalo mbane ukuthi sikhambengena sisivele hayi lona vele ngiyena acha akusuye so mama befuthi ngabalimati mbane ngosi angitiphumelene ethambele ngifihlele umphana nami noma bengiyeva ukuthi abona ke la ngathi ngifike khona but angamvete emfaneni wami okay simama umfana nami jakade babakhe nje sibabakhe ngisiyabonga yes uyathi sibabakhe ngisiyabonga but ngeke mfana ngosi uyasangana ngakutshela mina man but asengithi ke sifika esigabeni sokuthi ke inyando vele sesiyashada lapho sina njani ke lapho esiyashada yes utawathi sivele babwami ngisiyabonga babakhe ngisiyabonga yes ahle mfana nami utabe sakhula khulile sakathi yes tawathi sibabambile ngisiyabonga makwambile but akasahlali la khaya so wahamba mokwamnyalo so hlala le kamalime bani futhi lapho kusasima malume wakhe ndabe sengihleli naye phasi ngisho manje ngosi ukuthi mama befuna sihlale nabo phasi ndabe sengihleli naye phasi ngamtshela ukuthi nangi baba wakho na uva ngathi wena inkinga lo nayo bokuthi okhala ngala ukhale nangale kubaba wakho angisho usungakhali but nana ngibaba wakho nangu naye sokhona empilweni yakho hayi ukuthi ngidazi mina sengimkhomba lo ngeke mbona ngosi okay simama kuze ke si avoid lokuthi lo mfana agcine angasathi uthi babe ngimuphi make ngimuphi ngakubuka kwakho yini kumele siyende kahle sima ngivele point lapho ulishido ukuthi ke angiphume mine uyabo bathi kuyendeka ngalelinye but kuyendeka ngalelinye lami uva ngathi isingaphuma kanye nemfana niphuma naphi lemfana siyabonga hey asengizinje kodlwila nje uyayibona le nto asikamuva but nje siyahamba siyabuta ibonesi yabona litintolo leto ngoba sifike kwendekani ke mfana sifike siyahlabanyekanye utobuta umfana ngeke kahlala ngakubuta umfana especially lo sana 5 years ketulu uthi ngubani besihlali na nto bese sothinda uthi siphuma nemfana siyohlala nalomunye man siphuma kanye so qhamukapi ke nangilambuta umfana cha man kuba ngimi kuba nguwe bese soba umfana wakho asengithi kuba umfana wakho emabuko sesiyahamba so phela lapho umfana mshizina ngimfihleli ngoba utangikhipha wena kuze futhi uyabuya thembe yangikhipha kwaphela asisakhona vele ukuthi sibukane umuntu omunye siva ngazi ukuthi nalo nayo utangihetha nje kana ngibhebe idate ngifuna ukutshela qiniso mina ngikhulumela konke nyalo ngiyakhafuna mina nkosi so siva ngazi ukuthi nalo nayo utangihetha siva ngazi singamema 5 bebamvu ngingedwa lo mfana nami wasingaphuma naye out nasiyabonga nakuthemba ndawuhamba naye noma kanjani ndakuva ngazi ukuthi lembo sekustayela yini ngingahambi nathemba ngiphathele umfana mase ngibuye ngeke phela ku out phela ngisho le mfana selo ngiyamlisela siyabalimata mbana inkosi ku out siyabalimata mbamba but nasibuka ukuthi lesicabangela thina ukuthi siva ngazi ukuthi konke nje khamba kahle ngiyalo ngihappy ngiyalo in lo mfana ngithi mina ngamncane abo 5 I understand lo mfana kuthi nangifike ngala ngithi babe nankani lo baba mbama ngimuphi because nikwasayena lo nokuthiwa nguye angihlali naye ngihlala na mama jo kunjalo ke mukele khaya ibeka kanjalo sima mina siyabonga ngemuva wami nje ngibonako ngibona ngathi kukahle lokuthi ungabe uintroducer umphana kumuntu ungam-introducer nasokufika esigabeni sokubona khona ukuthi vele hayi ngathi nguye yena baba sengweli futhi hayi nokuthi nabe usesengejile nayo yekele
ungamane utshele lo omunye ukuthi nginemfana mina ngibani igama lakhe but ukuthi ujaye ko introduce umfana kuye ungayendi into leyo ngoba umfana ugcina sangana ukuthi kahle babeka nomuntu lo kanjani khumbula ke into leyo into embi kwemfana uyayifunza kuyosina ngasakhulile sakacana uyi-apply uthi lo mfana lo uyangitselela kwentekalani kulo mfana lo kanti wayibona lento uyenda abuka uthi wena akabona uyabona umfana ngawo sigcizelela kakhulu ukuthi tibuke indaba embi kwemfana nangabe ungumdali lokho kuyosita ukuthi umfana umvikele naye akhule kahle adi ukuthi impilo ihamba kanje umcobe ukuthi nje kancane inika letithawo dale impilo ukuthi empilweni ihamba kanje mfana ungaboni uyise wakho nangabe akekho yabona nasazali usho ukuthi kwesabe sesasabonisana ngaleso linye but ke akusho ukuthi bese singabe sesekulahla ukhona nafuna kuya kuye embukele ekhaya ngaleyo ndlela ukhanze simfana uyakhona ukuthi aphile ade ukuthi mawakhe ngumuphi babakhe ngumuphi lokuthi umfana nalokuthi nangasadi nokuthi umfana mawakhe ngumuphi babakhe ngumuphi sekuyinkinga ukubuhlungu kakhulu mina ngosinalokuthi isadi ukuthi lo mfana simlethe soyithula emhlabeni but ngelo asisabonisani lisolini wena dasana lo mfana wena taphila ukuthi lo makho njani noma kwakho usilimo noma kwakho akadzingi ukwadla mwana akadzingi noma abe ngeva ukuthi wena ungilimete kangakanani noma ngikuzonda kangakanani ungabe uletha lezondo akuvete kahle emfaneni wakho atokhona lo mfana wakho ukuthi noma abangikhipha ngesitathula mfana enkosi emnyango sinza liphondele imqondo anguvete kahle emfaneni wakho mina wami nje angisoze ngamkhulisa ngesona mfana enkosi noma ngabe ungikhiphe ngesitathula bathi wena anguvete kahle mfana wakho ayikuthi ndaphela ukuthi baba wakho uyinini baba wakho njani nalo manje phela ngithi akakhule kanjalo nalenzondo nganyelanga utawukhula nganyelanga utawuqhamuka ufakela lo mukho athi wena vele wagcina tamako kanjani so angambulali sababulala abantu bethu mfana enkosi Sma utsinza lenye into la utsinza indzaba lemcoka kakhulu indzaba yokuthi ke qaphele amagama lo washoko ngisho ngoma ngabe uyeva ukuthi ke inyana ngoma wona Sma sikhathi esiningi ukhanze ukuthi vele sokuliwa ngalabantwana sokumfana kanjani babakho akanaki babakho kusonda makwakho akaphili kahle enqondweni vele wenta into kanje bese uyabazi uyacabanga umfana aze afike esigabeni sokuva khuluma ukuthi athi makwamini ukanje but nasicocane bangani bami bayajabula abangani bakhe ukuthi bathi boma banjani uyabo le mfo leyo ingaze ifike esigabeni sokuthi lo mfana iyamlimada even nasetifundweni takho khanze seseliyehla ayelizinga la kaphasa ngalo esikolweni mbukele ekhaya asicapheleni emagama lesiwasho banfana ingosami Sma since iphone limcoka kakhulu Sma angathini emagama akho ekusonga ngoma sikhathi sesiyasalela ukuthi singachubeka sihlale kulena nzaba mina ngosi ngasho nje ngithi bambabefu asingabalahla sibathande sibakhulise noma ngabona ukhule ngendlela le kanjani but ilola ukuthi umama wakho angakhuli ngendlela le kabi mfana nkosi because mina sengikubonile abantu behlobo tethu ngikhanze lo mfana damletha aqetha hamba ngasabuna semuva lapho silamfana leyo ukuthi ukhula kanjani ngithana ngifika nginakale emakhaya ngathi ngiyambuka umntana sinakakhala sebamshayile bangani bakho vela athi kugoca hlale lapha akethi nokutokuphi akade totshela mina ukuthi ngiyalo kunjani tazombide wena uthi phela nakwendekene yabhahlala abantu asinabathi bayalima ntombona gijima noma uyaqandi noma uyakubani yena nje wona lokuthi vele mina emakwami ndayakubani kude babe kude make yana sensobantu bethazi bakhulisa kahle manje inkosi ngilokole ngakusho amagama ngisonga mfana nkosi asibonga kakhulu Sma namhle yangidida hayi kuyenga manje ubuyile ekhaya magama Sma ngawa ekhoisha ngosiyami nabakithi banfana asibanakene ungathi thatha responsibility eda wesifazane uma uwesilisa thatha responsibility ungayi ngokuthi nanihlukana nasibani ekwendekani cabangela nangilokhulako ngosiyami nabakithi nawo amagama lengawasho letinto tingifisa kakhulu kakhulu mbukele ekhaya mina ngisebonga kahle mina ngithi asichubeni siphathe kahle banfana nabakithi nibe nokubukela lokuhle etinhlelweni lanzelako nisale kahle